jempring anjing Gandeng goblok. anjing anjing. Iya. Gacor aja manuk hiji anjing dibere parab naon. Tuh kan si anjing batur ngesen jedog teh goblok. Tradisi molor ini. Wah, anjing saya ngomong wae ieu. Goblok. Ini ieu tuh anjing yang kesimut dan anjing parah enggak mah. Coba mau goblok. Kes. Capek sumur. Sumur anjing sampean. Cungur goblok. Sumur siam kan anjing. Kuat sumur siam anjing yang dipanggil dia. Tong aya pulangan dari sieu. Padahal sama anjing. Anjing tong waun aing mau kitu anjing. Ya sirupan naon. Kodeng anjing. Gapuy anjing. Ya, ikan sumur. Si anjing mau cuma goblok naon anjing. Wow. Wow, anjing bibir goblok kali goblok. Nah, mah anjing. Kok orang mana goblok? Setan. Anjing doi mana anjing. Wow, aing mah. Ya, anjing mau Anjing gacor terus. Anjing ping ada ngomong soal cuma teh salah. Walau Iya anjing, punya anjing baru dia anjing. Kan sama ngobrol ngawar enak anjing yang ngobrol. Kieu ngebatot patu sarare anjing. Oh sia grasare goblok. Gacor wae. kayak anjing mabukna. Mabuk karimi anjing. Anjing semua. Goblok namanya. Goblok. Anjing. Tunggu dia. Lang sana ke atas di bumi ke alam baka ups kirim itu kepada yang ada di neraka sudah meninggal lagi. Kamu Enggak. kamu Iya anjing. Bau dah wangi mah yang bau. kamu libak goblok. Semua wangi mah bukan. Tipnya. Ini mau juara. Ini lagi lama tuh. Tenagaan matematik gitu. Jokowi ya, bom anjing. Bom anjing nu kumaha ta bom anjing nih? Anjing lo tuh anjing bom dok. Anjing nih ya goblok. Anjing lain dibatas ya. Anjing tadi anjing keren ngawarong ngomong itu sak anjing baterainya tebak beak anjing sumurna teh nyeun tinu naon. Anjing emang geus anu poli anjing. 4G anjing anu blok. Ini satu sari anjing. Anjing. Sia goblok. Batur tetep dijempling anjing. Jemping.
Iya tiga awakna anjing. Sia ngomong wae anjing. Awalnya anjing kumaha lagi. Anjing Kesel anjing. awalnya gerak. Wah, ini anjing. Ngeselin anjing goblok. Bang, parah anjing kamu baik kan. Enggak baik anjing. Kanong we anjing. Parah yo itu. Parah nang game đâu. Đâu tao sẽ tay đi nang game mới, nó lót. Yang anjing barang đâu. Ini jadi dengan anjing. Kita udah ngawaro ngomong kene wae anjing. Kesel anjing. Ini aja kayaknya sambil panas. Boy telepon. Yuk, telepon ninja ini. Tertarik sebarang boy gacor, cek anjing kain gandeng anjing. Ayo makai kering kene anjing goblok. Gimana anjing. Kalau dia makai air dendam naon, aing salah aing naon ka mana-mana. Oh anjing. Itu salah. Itu anjing mah tuh udah modal di kering. Mungkin anjing kalau aing tak modal. Malam bincang modal Anjing. Tong diomongkeun jadi gocor deui anjing. mau senang ini mau aing modal belum anjing aing modal anjing itu keluar Si orang modal ka aing anjing cuma hate anjing anjing mau anjing ekstra modal oh anjing kali gacor goblok anjing oh gemuk anjing kalian anjing kan iya kasih pergi kamu anjing anto mana anto anjing mana kan gak lupa jangan udah kan bukan milik lembus anjing ngaco gue kali nah goblok itu lagi ayo udah jadi keluar ini kalau hitam anjing kok terbaru ini bondon ayo mau tim anjing yang kok bondon ayo mau sumbernya itu goblok anjing anjing itu bayaknya teh anjing kalau anjing Sini suami ngelawan goblok. Ayo anjing ngali anjing siang goblok. Udah anjing kata-kata. Saring goblok. Are Anu ngolah anjing. Are ngarokok goblok. Anjing saya aing tuh ngarokok aing. Itu tolong anjing. Iwa sa anjing mut. nya Anjing banget. Alam, gua ketemu anjing sama yang hitam anjing hewa anjing. kamu goblok gitu ya anjing. Anjing sih, makan anjing lagi itu toelnya anjing cuma lagi. Anjing tiga rumah. Udah apa? Beda bomblong. Sa. Mana? Anjing. Anjing. Aing mau anjing wae. Masa aing naon teh anjing itu kayak istilahnya aing anjing aing itu dia mah tahu anjing anjing. Ya anjing macet goblok anjingnya mau anjing aing mau naon anjing aing. Saya blok. Ngopian tuh banget anjing. Oh, wae anjing tadi teh sih ngomong warung ngomong.
Saat anjing di Jawa mah anjing. Nah, goblok Arisia anjing. Jawa teh Jawa RT anjing. Oh nah. Aing kita modal, aing anjing. Oh kasihan. Aduh anjing. Nanti kita balik anjing goblok. Tadi ku nama itu. Gak gitu. Ah, tuh anjing. Mulai banget anjing. Apa anjing. Jangan dumalah. Anjing ini batang goblok. Molor anjing itu molor anjing. Nah, anjing itu. Cekap Aisyah tong di warung goblok semalam anjing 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 gol aing goblok. lu anjing anjing lah apa anjing anjing bola anjing kemajuan anjing Nah, anjing tong selewat goblok. nah anjing Langsung goblok. yo anjing sama Langsung anjing mana buat sana anjing tuh geus Aisyah mah anjing oh sia nangtung goblok ucap kita belum anjing malah buka anjing yang lampu kita langsung dulu anjing ya oh ibadah lain anjing kali-kali itu saya punya air ke kemana saya ini salah banget Aisyah babi. mau anjing bang ning molor bang anjing lieur sebelum ngomong molor jam tinggal molor sok bang molor anjing ada kamar anjing kalau si budi kali kalau mau mana anjing kamu kayak diganggu ah itu dia itu anjing hawa anjing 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 kayak ini anjing cari dari itu anjing aduh anjing aduh batu besar upah sih kenal jadi salah semua anjing astagfirullahaladzim wajib dia campur tapi tidak gitu temenang goblok ya temen Arisia dirasain